Shalom Mamanginang, horas pajupang musihita di program program ibadah minggu di Parningotan Ari Hana Naik ni Yesus tanggal 14 Mei 2026. Turpun jamita di Indonesian Kitab Ulan Apostel Bidusada, Mamuka Sinai Sada, Tolas Toya Saplu Sada. Di bagasan topik minggu, tarhisak Yesus tubono gijang jalaro ibana muse. Yesus naik ke surga dan akan datang kembali. Turpun jamita berita jaha di kolom deskripsi, seorang penjelasan di khotbah. Sian sudah aka penurat ni evangelium holan si Lukas do na mangetong leleng ni Yesus di Portibion. Sian haeheon na sa Tuhan naik na tu surgo. Dido si Lukas dia tolu 40 hari maleleng na Yesus marsaur do takasisian na mangajari na sida taring o Tuhan rajaw ni debata. Buasa ko 40 hari manginang. Buasa lang 3 hari. Buasa lang 10 hari. Buasa lang 100 hari. Do maksudnya ang 40. Amang inang menghitung adat ni halakang Yahudi, 40 hari, masa atau proses pembentukan, pembersihan atau penyempurnaan untuk mempersiapkan diri untuk sebuah misi besar dari Allah. 40 hari malileng na Yesus diujuni di halongonan. Dalam ni ibadah doi lahu mengarah di hodirina ada orang semua mulai pakubasyon na di tanah Israel. 40 hari malileng na si Musa mian dipusuk di dolok Sinai. Jelas salileng na di si ibana di parbohali di batama ibana asa gabi halak na marsahala di tonga-tongan ni bangsa Israel. 40 hari malileng na di baturun di bata udan lahu manggohi portibion dot ayak na sumar di masa di si Noah. On masa pembersihan, manang pemulihan sian dosa. Ada orang so dimulai museh hangoluan na baru di portibion. Jadi 40 hari ndada holan angka sabingi adong do lapatan ima taring waktu masa persiapan di debata ada orang so memulai misi na balga di portibion. 40 hari maleleng na diajari jala di parbohali Yesus akasisian na asalam tugu jala polin haporsen na sida aina lau tongo son di debata mana sida mangulahon ulahon na balga atau misi yang besar ima pararaton barita las ni rohai tu sadok jolma di portibion. Jala dang laho donganon ni Yesus benasida, mereka akan berjalan sendirian dan menghadapi segala cobaan dan tantangan sendirian. Dang adong be Yesus di lambung nasida, napa menakun galubang molo pas roha bahaba. Jala dipatihi lo tu nasida, asa unang murhat nasida sian Jerusalem, sojolo di paima baga-baga sian debata amai, ima hasa saur nito di porbadia. Amanginang sianon taidama, holan halak na paimahod do na dapotan to di porbadia. Ton di perbadian mamuse na mangajari nasida, dohot na mga leon hagugo tu nasida, di na mangulahon hata ni debata. Ton di perbadia ma sikat ni Kristus di nasida. Jala di do ton di perbadiai songon ton di si pangajari. Alana, holan saur tu nasida ton di, gabi boy ma di pada musi Petrus sude aka pasalmen di pada Nairobi tu aka pabayanan ni Yesus. Gabi hatus nasida taring otus sude isini pada Nairobi, jala gabi disadari nasida, Yesus do hape na sarilengon di bari tahun aka panurirang na di pada Nairobi i. Na disukun kasisian nima tu Yesus, adi kado pajongjonganmu harajaon ni Israel. Taida mamanginang saya toktong do pe rohani portibi rohani akasisiani. 40 hari maleleng na diajari Yesus nasida taring otu harajaon banua gijang. Alai saya maus mamul rohana sida tu harajaon di portibion. Saya suku-suku do nasida adigat do asa pajongjonganmu harajaon Israel. Ay Mesias do. Jala ido tu kasi Mesias rotu portibion. Bu asa sa personari ndang marna diulawak ko do pe. Hape neng law mahonimu. Na. Alai dia lusi Yesus ma dang rodi hamui ubo tu taon na manang obas na binuhul ni amai guru ni huasona sabing. Amanginang sa sitong na sao do jongjong harajon Israeli. Ima di tahun sedasi opak walu. 10 tahun ma dung merdeka Indonesia jongjong ma negara Israel di tahun nasida sendiri. Alai taida ma leleng do sa jongjong negara Israeli. Jadi nanang do ni Yesus di son sa do pajonjong oku harajon Israel. Alai dak son nari jeladang tu piga-piga tahun nai 1000 tahun nai ma asa pajonjongi. Jadi la supawu apa hamu dang na lausa nga beberengon mu nai jadi unang pola tu si pikir hamu ala adong do tugas na rumiko na ikon si pikiron mu na muse na hobar tu si ima gabe sitid dangiku di Jerusalem do tu sadok Judea do tu Samaria saha ro di ujung ni tanon. Bola situ turo tugas on jala di boto Yesus doi tarida doi sian permate ni aka aposteli haduan dang adong namate sonang amanginang kecuali si Johannes. Ipe ngasanga ibana di robus di bagasan hudon na bulon. Aladang mate di balokon may ibana tu Pulo Patmos laho karejo paksa di tambang batubara. Akasisian na asigi adong mainan di parsilakot terbalik, adong mainan di dikam, adong nga didangguri pakai batu, di dabuhon siya gijang ni gulong na tibo,
di ponggolo luna do na asing. Ido ubay rikot na sida diparmahani, diparbohali, dipargogoi. Sebab tugas yang menanti itu sangat berat. Jala disuruh do na sida paimahon di Yerusalem, unang berhak nasida sojoloro to diperbadiai itu nasida. Dungo pak pulari borat manasida tujonok ni Betania di Dolok Zetun di sima di berang nasida terhisa Yesus itu surgu jalamago may ibana di balik niya kaawan amanginang hananain di Yesus tu surgu nda ada namar lapatan di tadi kondibana portibion. Surga bukanlah suatu tempat fisik yang bisa dicari lokasinya atau ditentukan titik koordinatnya. Jadi di dope tarisa Yesus tugijang nda ada namar lapatan Yesus pindah ke planet lain toktong do ibana di portibion alainunga di dimensi na asing be ibana ima surgoi suatu tempat yang tidak akan bisa kita akses selama kita masih berada di dalam tubuh duniawi. Jadi hita pela Kristen molomata hita haduan nda ada naga belau to ditai tu luar angkasa menadikon portibion gari ada diajari do hita la Kristen paimaun harajaon ni debata di portibion. Di tangiang aleama nami di do saya Roma harajonmu. Jala si Yohanes manurat ton di kitab pengakukapon bidu 20 sadak 2 di dok sonon. Jala huida ma hutan abadiai tuat sian benogijang siat debata. Ima Jerusalem nai baru na pinature songon oroan nasinang bulan mandapoton harajaanna. Allah disebut omnipresent atau maha hadir. Tetapi di saat yang sama dia disebut bertahta di kerajaan surga. Songo dia do carana di surga do debata ale adong dotong ibana di tonga-tongata. Bagaimana ceritanya Allah yang katanya duduk di kerajaan surga tapi saat yang sama dia juga hadir di tengah-tengah kita. Alusna manginang ala di sondo surgui. Surga ada di dunia ini, hanya saja ia tidak bisa kita akses. Menurut aja hadis ada Musa sada versi bahasa Inggris di dok. In the beginning, God created the heavens, surga, and the earth atau dunia. Allah menciptakan dunia fisik dan metafisik. Dan kedua alam ini tidak bisa berhubungan. Ulat debataro nabui masuk tu dua alamon. Sebab dia tidak terbatas oleh ruangan waktu. Jadi di tikinanaki Jesusi di bereng sisian naima ro dua halak parulus namar lindang-lindang inna. Di dok matu nasida aha masa jongjo kamu mamerengi do pak gijang anggo Jesusi na tarsisa sian labung muna tu bendo gijangi na rodo ibana sogot songon nani idamuna ibana laudo pak bendo gijang. Songon dia perborhan ni Yesus tu bendo gijang songon ni maharorona museha duan na padua halihon on ma panggenapan ni ramalan Nabi Daniel. Adi do ibana do di Daniel pito ayat 10 tolu hui da muse di bagasan aka panguka borngin gabe idama rosa halak maritihite obun di langit songon anak ni jolma ina hubereng adong turun sin bendo gijang sin balik ni aka obun leana tar songon anak ni jolma ini bana ondo di do Yesus tu sikaya pas ditikin interogasi Jesusi pabua mason nari hodo mesiasi ninna jala dia lusi Yesus ma songon na didok mi matutu ale hudok matuhamu ola nion ma idon muna anak ni jolmai hudul disiamun ni hagugonna jalaro di atas obun di langit. Laos ala nion muru masih kayapas diribakon majubah nasad diri jala didok nasida ma naung paleleahon guar di debata do Jesusi ay di boto nasida do maksud ni hatani Jesusi ala nasi boto surat do nasida aka pada bisuk jala kana malo. Mereka menganggap Yesus telah melecehkan nama Tuhan karena mengaku-ngaku sebagai anak manusia yang diramalkan oleh Daniel. Ternyata tabereng ma akajol mapar di surga pe dia tidak konasida do tudos songonan idok ni Jesusi. Walaupun ternyata kedatangannya yang kedua kali belum terjadi, tapi malaikat surgawi telah mengkonfirmasi hal itu. Nasi pasaton di jamita manginang adong dua. Naparjolo gabe sitidangi di Kristus di tongos di batado kasisian nai gabe sitidangi di ibana lapatan namanginang Kristus do nagabe inti ni jamita di namar jamita sasahalak unang maibana man jamita ho diri na sendiri alai jamita hon ma Kristusi jela tanggung jawab ni sudi halak na persea do para raton berita las ni roha tu sadok jolma jala songo dia do memberitakan Kristus na sitong suman mas songo na diberitakan si Lukas do akai evangelium na asing bari tahun maha tutubuna pangajarionna hama matena jala hana naik na tu surgo Yesus na tabari tahuni na mangulu do ibana jala na marhuaso maradopun akka na mangulu do namate na padua ho namanginang na rodo muse Jesusi tu portibion amanginang di do diterpuk tahun na rodo muse Jesusi tu portibion suman songon hana naik na itu surgo jala dinaroi ibana na padua halihon dada laho manobus dosa ni jolma be ibana disi alai na laho manguhumi portibion do harorwana na padua lihon ndada ro ibana gabe si paluan ni jolma alai gabe si panguhumi
Ketika Yesus datang untuk kedua kalinya, dia tidak lagi datang untuk menebus dosa, tapi sebagai hakim yang menuntut pertanggungjawaban iman dari setiap orang. Adi kani banaro, dang adong na botosa. Narodo Tuhan songon panakko ninna di Bibel tai. Molo tajaha di buku 2 Petrus ayat 3, di paadar Apostol Petrus disi, adong do tanda-tanda nama joloi haroroni Yesus na padu halihoni. Di do ibana disi, na Roma di aka ari parpudi aka pangalesem parhata isak na mangolo hisap na sendiri on maka halak na palelehon guar ni debata do na soporsea jela na mangarehei taringo tu haroroni Jesusi da ngadong na nigoran na Tuhani ay ngalaw hami tu lorang kasa ngalaw hami tu bedogijang sorong disi jupang nami manangise manang na Tuhani pe manang sursuluan pe na 2 Petrus tolo ay siya didok dang dipagele Tuhani bagai-bagai songon na nidok ni rohani na deba alai lambas dorhana midahmu. Tuhan tidak lalai menepati janjinya, sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian, tapi ia sabar terhadap kamu. Tuhan tidak pernah berbohong. Molo dido ibana, narodo ibana, memang natutudo, naikorro ibana. Ada orang somasai, tasulikit matu dirita, nunga tamahita di adopan di Tuhani, molo dungro arina perpudi, ikut jongjong mahita di adopan di Jesusi, sukunon nama tuhita, aharu parbuni gulum, saliling nama ngoluho di portubion. Didok Yesus di Yohanes 14 ayat 20 garup na holong roha diau radotan ni ido akahataku jalaha holongan ni damang maibana tasukun mamusi dirita manginang nunga tutu taha holongi Jesusi nunga tutu taradoti akahata ni Jesusi manang holan hata di pamangatta do hanya bicara tapi tidak ada pelaksanaan alania manginang tajakon mato di perbodia di ngulutta asa ibana mengajari hita dohot manunggudugu hita mangulahon sudena hobar tulomoni rohani Tuhani unang ta arsahi to di unang ta itopi to di alai loas ma ibana marhuaso di ngulutta asa ibana gabe sitidangi di hita di adopan di Tuhani amen imajo na bayu bayu kami mudah-mudahan mohon boy mangurupiak kadongan di nalo paradehon jamita tuare hana naikon Tuhan Yesus memberkati, moliate, shalom.